Tseem yuav mus ua si Mej Xom. Nyob zoo na, hmo no peb los tuaj tom tub Tsav Hwm, tuaj koom kev zoo siab na, cov tub no los sab teb chaws Amelikas no los. No no yog tub npawg tom teb chaws Amelikas los. Cov pem no yog cov niam tsev uas los sab teb chaws Amelikas los thiab. Sawv daws cov kwv cov tij cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws tuaj txhij vaj na. Ces qhov pem no yuav tso rau nej saib, cov no yog cov niam tsev uas los sab teb chaws Amelikas los thiab. Ces pab no na, pab no yog pab uas khwv khwv es ci npua na, tus npua tseem nyob rau tom no. Pab no yog pab khwv khwv ntag. Pab no ces tau kua txob lawm xwb na. Tab sis hmo no na, muaj cov kwv tij no los Amelikas los ces tub Tsav Hwm kuj yog hais tias ci ib tug npua no rau uas sawv daws noj no na. Tshaj tua tshaj yuav ces mas tshaj Los txog no ces hais ncaj tias tsis muaj dab tsi, kuv kom ob tug me nyuam nkawd npaj ib qho mov peb noj. Txawm hais tias ua tau zoo li cas nej sawv daws tuaj kom peb sib pom ntsej muag xwb na. Yeej tsis muaj ib qho dab tsi yuav tseem ceeb li npaum li cas tab sis mas tau mus lub xyoo no ces hmo no yog hmo thib ib uas peb sib ntsib. Ces uas txawm peb ua tau li cas zoo li cas los peb noj tham pem txoj kev sib hlub sib nco. Lwm yam li peb yuav tsis tham tab sis mas txoj kev sib hlub sib nco thaum ub koj kuv peb sawv daws noj nyob ua ke zoo li cas zoo li cas, muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv zoo li cas peb tham txoj kev sib hlub. Es uas txawm zoo li cas los kom xav kom peb sib hlub na. Kuv lub npias no ces kuv yuav kom peb sawv daws haus, ces peb haus tham txoj kev sib hlub peb haus ob pas xwb na, sib puag xwb pw. Ces tom qab ntawd muaj dab tsi los peb mam li tham, mam li haus. Nej kam tau lub me ces lawv hais tias puas tsawg thib los yeej tsis tau ntshai li. Kuv mas kuv tsis tau ntshai li na. Nej siab ntau yog li ntawd, ib pas xwb los kuv tsis ntshai li na. Peb haus tas xwb na yog, peb txhob khob haus, kuv xav tias haus cov khaub ceeb no qab dua los kuv thiaj muaj khaub ceeb los, khaub ceeb tsis txhua na, txhob tu siab na. Kuv tias kuv, peb haus tas mas koj txhua lub lawm los. Yog haus lub tais ces sib hlub los, yog peb haus tais. Lub khob uas, lub khob mas qhov lub, lub no na, nyias haus nyias lub. Haus cov khaub ceeb mas qab dua cov khaub yam. Li no xwb, txhob nyuaj siab li no xwb, tau lub loj lub me los ib nyuag kev tau tag nrho lawm. Lub me ces tau peb. Tsis ua cas, tsis tu siab li. Tsis tu siab, tu siab ntau xwb. 12 pam, ib pam tshuav ib pam yog pom lub no yog. Haus nqaij yog xav noj zaub lawm tab sis peb mas yog tsis muaj nqaij mas peb noj tsis tau thiab. Tab sis cov no mas peb saj xwb. Cov no mas peb saj xwb. Tos peb tsis tso no dab laug, peb noj tsis tau nqaij li. Nrog yog dab laug los Mes Kas los noj nqaij, noj tsis tau, noj tau. Peb yeej sawv. Nej cov siab nej zaum, nej cov siab nej zaum. Los pem no txav los pem. Lawv hais tias tus npua tom no twb yuav zoo lawm no ces peb tug tom no yog peb tug uas npaum li kas tus npua ntawm no na. Puas tau zoo no? Tseem tsis tau thiab no. Laj tau luaj li lawm. Tsis yooj yim li tiag. Dab tsi na? Ua tiag na. Tsam no ces nej tseem ua ntev ces pab tod twb qaug los yuav cas? Nej tseem ua ntev ces pab tod twb qaug tas tsam no. Ib chim ces ntshe tshuav nej peb tug no tuaj xwb lauj. Koj cab mus tau lub tsheb txawv luaj koj. Tus neeg koj hu tuaj li lub koj. Los no, los no. Zoj zoj zoj. Wb haus ib lub cawv zoo siab txais tos wb tus txiv ntxawm thiab los tias kuv tus yawm yij no thiab tag nrho cov ua tij uas lawv tias lawv sawv daws los, cov niam tsev thiab sawv daws los na. Cov neej tsa thiab tus no tsis pom Ces kuv haus lub no, lub no mas yog lub zoo siab sib ntsib no mas peb haus no mas yuav tsum pais ib lub sab laug ib lub sab xis na. Ces haus mus nram nej los mus cob li cas los yuav li ntawd. Ces haus los na ces pom, kuv hais tas tej zaum kuv xav tias tej zaum lub caij no kab mob dhau tas lawm, tej zaum tus pas no nws tsis muaj dab tsi lawm ces peb haus pas xwb. Tsa no ces tsa yam no ces tsa hlo lawm peb haus pas xwb na. Peb haus pas xwb, pas na. Peb ywj siab, tsis mas peb haus pas, thiaj muaj xwm dua na. Pas, haus pas. Neb ces cia li npuav kiag xwb los yeej tsis mais, peb cov no mas yog tias peb yog Hmoob Meskas ib percent lawm na. Yog hu ib xab los ib xab. Poj qi thiab, ib xab los mas yog kwv tij os. Poj qi, kuv tsis paub tias poj qi txiv thiab poj qi tus txiv thiab ib xab los yog kwv tij lawm. Tab sis 20 tawm xyoo tau tij thiab tag nrho tij los rau cov thauj, tag nrho cov yawg thiab cov pog sawv daws na. Zoo siab sib ntsib na. Zoo siab, zoo siab, cov phauj tsis tau paub. ฮัลโหล ฮัลโหล สองสามสี่ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ib ob peb plaub tsib, ib ob peb plaub, ib ob peb plaub, ib ob peb plaub, ib ob peb plaub tsib rau pem coj kaum. Noj nqaij thiab kuv haus npias los na. Noj nqaij thiab uas haus npias txog, ces los rau peb sawv daws na. Peb noj ib chim, kuv yuav nug tias peb yuav noj yog ib chim na. Txiv laus Yeej, txiv laus Yeej, cov no koj es koj lub phim koj na. Tsam no na, peb cov kev phooj kev ywg ces tam sim no ib txhia ces lawv twb los mus tsev lawm na. Tshuav peb pab no lawm xwb na, pab uas tseem yuav nyob tos. Pab tom no ces cia li mus zaum puag tom no tag lawm. Tshuav pab uas thoo thoo no na, pab no yog pab nyob ntawm no xwb. Nej txoj kev sib hlub yeej txawm muaj txoj kev sib hlub zoo kawg nkaus. Nyob li nej nyob qhov no xwb ces sab kawg nkaus, hmo no haus dej haus cawv ntau xwb mas sab kawg nkaus li. Retire nyob teb chaws no na. Tsam no mas tais diav mas pawg lug lawm xwb. Thiab zoo siab kawg nkaus, tiam sis peb noj tau npua ces tsam no noj ces rov qab los mus xaus rau ntawm tsev na, tub tsav. Kuv tsib zaum haib thiab zaum zoo siab tshaj plaws uas kuv xav tias yog kuv puas muaj hnub ntsib yawg tab sis yawg tseem los ntsib kuv, yawg nrog kuv noj mov, kuv mus nrog yawg noj mov, kuv nrog yawg tuav dees tag, yawg mam tso kuv tseg. Qhov no kuv ua cai rau peb koj txiv na, zoo siab tshaj plaws. Yawg los ces yawg los ces yawg peb mus yav ces peb mus nrog yawg tuav dees tag mus noj mov ua ke ib pluag tag nrho. Qhov kuv zoo siab tshaj plaws yog qhov tias yawg nrog kuv ntsib tag yawg qab mus ces yawg tso peb tseg los qhov no kuv tsis tu siab na, kuv tu siab xwb, tu siab li tias kuv ntsib yawg kawg lawm. Koj txiv los. koj tseem txiv na, lawv leej lwm tus lawv tsis hais npaum tias zoo li mas coj li no tsis lawv kuv koj tias nej tus ciaj ntsha ciaj ntsig yuav kuv nyab no, nej yog cov muaj txiaj ntsig rau kuv, peb tus txiaj tus ntsig ntawd nyob kuv lub siab tag txiaj ib txhis na, tsis muaj ploj na. Thaum yog tsis muaj txoj sia xwb mam li ploj, yog tseem muaj txoj sia kuv tseem nco ntsoov tias leej twg yuav tseem hais npaum tias lawv kwv tij no tsis zoo li cas los kuv tsis qhia tias Vam Leej, tus yawg Paj Cuam, tus yawg Vam Leej, tus txiv Npawg lawv, lawv tias kuv cov